Biyamano wanango chuko to satura se ngana yo manane no ya ye mbita isoe o chuko kwana na inu go etera se eliogi lia kanisa ya All Nations ya Arlington, Texas o yu chuko kwana na indurera na mongi na cheni ondiegi o maerdo ya buya kanisa ne laicha moriango na ro yo kwane ya kabere na bara riganirie motegerere ringaneri kyane rio goto nyuria igoro yo gukwa kwa monene Yesu Kristo aso musaraba igoro ye bibe byaito na ndotebire ngana irane gocha gotuoya muna motegererete isiga ng'ana yo monene nabe gocha asemore goetera ase eriogi ria mashini aya igarosirie na mwanya banto lakini omonene osesenirie egere monyetegerere. Tusabe omonene Nyasaye mbiamono twachira sore tutagete otorende otorae otworokererie intwe yo gokwana naye bono gwatoroisirie enkoro yane na omonwa one oseseni korwa asore aye omonene tata omosesenia mbiamono. Nimbwate amasikani ase omopastor kiagera nero otoire ribaga eri ekero yatebetiwu ng'a ngochi koara abarisi abaelder ribaga agateba ngochi gokwana tore agateba erichana chieni ngochi gokwana bare rituko erimo tiarenge egento kiarenge rahisi ngachaka korengereria nki ngochi gokwana gose bono iga igo omanyete amang'ana ane na amange naende ndakwana amang'ana amange mono kiagera omong'ina oyo iga ere na omonto omotang'ani bwa ekeombe kia amasabo gia ekanisa. Na ekero achiete egasi akarengereria igo ng'eire ribaga riachete egeka 20 lakini omonene nandae aende nkwane eng'ana engiya. Akorengereria kwane nkori ng'aki ndakwane chete egeka 20 egere eng'ana ya omonene eikere ekero omonto erente okwegena na okomosika Nyasaye chite egeka 20 nachio arengerereti mpaka bono. Omochokora oye nero omosabera oteba ng'a naki birengereri bagokwana ekiagera omwana oyio agokosaba ng'a omonene seseni magokora aende akwane eng'ana ekokonya abanto. Igo omwachokora buna mosabera
wegenire ng'ana giokwana nere nto bwanchania sao gati yaito. Nkwana gochigosoma ebuku egitabu gia Yohana 19 ebibunge 23 mpaka 30. Yohana 23 ebibunge 29 na 23 mpaka 30. Nyuma ya yonsi Yesu akaramanyite mang'ana yonsi nachaga isane na anaere nebuku isa ikeraniwe ering'ana eria nabange no baikaransete igoro abande ebuku ya nerero teiyo lakini nabasabire muchome ebuku eyo Yohana eyo. Yesu naikiranitie ira yaye. Yesu. Yesu. Ebibe bigasoa sense kurwasa Adamu na Hawa naigo ente Nyasaye atongete no gosese no sogenjo yo bwanchani kegasareka sengenjo Adamu na Hawa bakorete ebibe twensi pibono wekatokwe Nyasaye akarwa ribaga nayorana chekina ng'akiuta gete koba kiagera tata gete gotobetereria igatoete ribaga nkiuta gete kona chekina kiokona chaya uno omo Kristo no gota gete omobwatie gosa obwatie ebinto biensechi kiagera ntobwate okwegena kwa amatuko agocha eira toete kiagera okwegena gwitu nkoring'ana no ari na intwe kiagera ni ribaga rigiamo natoire Nyasaye igagotora atoete ribaga tukore obwanchani bwaye lakini twana chekina enjere ng'ao Abakorintho egototebia iyo rero ngochenda kobatebia ntabwati obwoba kiara timbwati obwoba bwogokwa kiagera ogokwa ntokwe ntobasa gochwara obwoba bwogokwa amatuko amange ntotageti gokwana amang'ana ogokwa gose ntotageti korengereria ogokwa korengereria ekero narenga omwana omoke igo nabwate ebirengereri biokorera ekero nkoigwa amang'ana ogokwa.
Yesu agakwete agatwarakia ng'a ntoboke naende ogokwa ikobwata ogokobomana amakong'u ekero omonto arang'e gochi gokwa omombere obo ogokwoma gwacha omonto ochaka korera inche na omonasi enasi ya nyagitaria igo ndabatebi ng'aki omonto agokwa korende ekero omonto agokwa igo tobwate enchera tokobarenda egere mbabasa kokuna oborora itokobabekera amache monwa egere bagenderere gotwa mbabasa gokwoma omobere bacha buna okorora buna bagotema konywa amache aywo chinsa chinyinge omwanyabanto iga abwate obokong'u ekiagera omobere okendire tori tiare kokora gasi kende gionsi abande baino iga mwasiririe abaminto ntomanyete obokong'u bwa ogosira abande ntori togoikara ominto agosira ntoiyo akare nyagitari ntomanyeti obokong'u bore ororo omonene ere namanyete Matayo gegototebia Matayo 25 na 39 gegotonyori ng'a Yesu buna abegete amarusa akarera omonene nkonye ngwancha gekombe eke iga keng'etere tari buna ntagete korende buna aye otagete baminto inyora iga Nyasaye nabwate Yesu nabwate omobango na intwe ntobwate omobango intwe buna abanyene omwanyabanto binde mbire mbigosira ebinto mbire ntotatageti gokwana igoro ya ogokwa amakweri negento egekong'u iga egoteba oyomo ase oyomo nakwe kero omonto nasire mia ase mia ogosira ntosire esegi tekorenta kogera ng'a tomanye ng'a ngochi gokwa tore amakweri gagochanchera chire chionsi okorwara esegi omonto agoite ogokwa gwaito igo kogocha enchera ao lakini tomanye ng'a bari tomwegenete ogokwa tari okora kwana chire ekina kia obogima bwaito kera Yesu Nyasaye natebete ng'a ogokwa ntokwe lakini ntobe moyo egitabu gegototebia iga buna mogenderete goba moyo buna more iga na rituko erimo narenge buna inuga maende buna ndeiga naende omobeba buna ndeiga ase tata mbwatie nainwe Nyasaye tata oria ondendete akandusia ase amakweri nabe nainwe mpaka omoerio gekobatebia iga kobabwatia teri rahisi naende teri saba yane goika omoerio oye mmanye ng'a nchera ki mokogenda naye ndagende nainwe ekero ndamanye enchera ogochia nario ndababwatie tiga tomanye esabari yaito ekero tore ase ense eye tokaiborwa omoerio oye ntokwe ebinto torakore gati yokoiborwa na ogokwa naki kera nache ekina ng'a obogima bwaito mbobe ase tata gose iga borasire kegima kero togochi gosira ng'ai ogochia tari ase emibango yao tari obong'aini bwao korende ase okwegena kwao
no kukuragera obe so gusira ekero gwasirire ng'ang'a yogochia ekero togosoma igoro ya ng'a buna Yesu atebete ng'a bionsi biaerire ng'ai bikoera gochia ng'ai obogima bwaito boragende ekero egento egetang'ani tokoinyora tiga tomenye obogima bwa esaba Yesu onye atabwate emibango atagete gokora omobango oye akore esabari eywo yogototoria agakwa egere twaberwa ebibe biaito naintwe totware obogima bwa kare na kare tarenge gotenena mpaka akore esabari yaye naria atebete ng'a yaerire esabari eye iga yaerire na obwanchani bwa tata bobenye matuko onsi ankobanyori iga ntobwate esababu ya okomenya ekero tomwegene tata ekero tore abanto bare moyo esabari yaito tiga ebe yokwegena toba abakristo tomwegene Nyasaye tomobwatie omonene totige obogima bwaito asare egere atorende egento eke iga ntaete kobainyoria nsome naende iga egere omanye ng'a nki okorigia ekero ore omokori egasi okorenta abande gocha ase enyomba ya omonene abakori egasi na abake lakini baria tore ororo tiga tokora egasi omonene okoba omworokia bwa egasi ya omonene goika bwetigana aya omonyene yagwakera abande ekero ekanisa egochora abanto tobasa gotama ekiagera omonene nataete kogotumia goika omanye ng'a nakoete esawadi yokogotumia otetiganeti takogotumia goika bwetigane kwanza esabari ya omonene goika tomanye ng'a ere bweka nere omorai intwe togoetigana egere atorokererie ebinto togokora goika ekiagera ekero agocha atebe mbuya mono omorisia one gwakorire egasi engiya inche otimoke esawadi nokogotegerera oigwe rituko riria agoteba ng'a mbuya mono ase omorisia gwakorire egasi engiya inchuo otimoke ase enyomba ya tata komenya obogima obwate esaba yokomokorera omonene chinguru chiao chionsi nere nabe nere orobago na obotamero bwao kero obogima bwao bwonsi nere orakorende abakristo tiga tomanye ng'a kere egento gionsi pi tobwate na Yesu nere omuya Nyasaye iga amanyete kero omonto esabari yaye korwa buna kwaiboretwe mpaka ekero buna ogochia gosira otatiga gonacha ekina ng'a torigochia komotegerera riario ebinto ogokora bire mamincha Nyasaye agatunga abanto bonsi na bonsi iga abanchete iga arosetie abanto bamosabe naende bamogendere komosesenia Nyasaye iga tagete tomwanche naende twanchane intwe twensi egetabu kia Mariko na Luka Yesu iga aboretigwe gento kia ekenene omonto arakore Yesu agateba mwanche Nyasaye na enkoro yao yonsi na ebirengero biao bionsi na echinguru chiao chionsi
mwanche oyo mino puna bwianche tayo monyene tiga tomenye obogima bwanchani nokuboigweri gote karo Yesu atebete ng'a yaerire Yesu gatebete yaerire kiagera nakorire ebionsi pie nabechete natomete gocha gokora sense eye agakora esabari yaye nera karagokwa agatebete ng'a tari ogonche korende naye tagatagere igoro nekaragokwa abantu bagakumia bataka komana kibande ndia kabere bagachaka kubona nkie kagokora lakini yesere tachiti kubategerera igarengerera tigo yesabari ya yomwari arenga senseye nekaro tobwate ebirengererio bio gokora egento goika tokore ebirengererio bio koigwera ng'a ngikeragere nkore esabari eye iga nachagete obo bisimbori ng'a ire amachiko monene egere toyakorere egasi nekero togokora tomanye ng'ana nere bweka togokorera egasi tari mwanyabanto kera nere obogima bwaito okoigwera nakoya gokorenta obosibore ekiagera ekero ogokora ebinto ebiya igo bikorenta obwanchani na ebikorwa ebiya ekero omenyete ase Nyasaye nagokora ebinto bia omonene igoro omonto omobui nomweri oye ntotebe ng'a twakorire egasi eye na omonene natorangeria atebe ng'a inchuo motimoke esabari gwakorire engiya abana bane na ekero okoboka gocha ekanisa tobasa gotiga ase engencho ebinto biakong'ire inchuo ekanisa mosabe Nyasaye mwegene ekiagera ere agoteba ng'a tibwoba ebinto bia ense eye kiagera inche nonde nainwe emibango ya omonene nero togwenete goikerania goika tworokie eira yaye arwete ng'a natorende mpaka omoerio Paulo nabagototebia ng'a nabambire na Yesu na obogima bwane omenyete bono igo omenyete nokwegena ng'a tata oria oriete eira nore na inche nandendete mpaka rituko agocha kondangeria tiga totebe buna Paulo engaki yane yaikire narwanire ase eyie nakorire esabari eye nagachire okwegena kwane na tata bono ng'eire egutwa engiya ya obwanchani na tata oria okondangeirie nang'e obogima bwa kare na kare rituko riria akondangeria nabare twamenyire ase ense eye Timotheo ya kabere inyege gotoinyoria abande mwarosire koigwa amang'ana ogokwa korende okwegena kwa ase Nyasaye nkogere ntogokwa nteba ekabe na inche iga monte ntegerere gaki tiga tomanye ng'aki iga tiga totige ebinto biaito bitaisaini egere tobeke obwanchani bwa omonene ime yaito tobwate Nyasaye tiga torigererie Yesu ntobata koba abanto tokorigereria chinsemo lakini torigerereti Yesu bweka omonyene nere ekiagera nere omorai oito naende nere oratoire inka ntobasa korenta obokong'u korende torenta obwanchani nokoigwera
no buororo goikato rigererie obogima bwaitu gochi ng'aki bogochikoba motwe goika Nyasaye ime yaito ekiagera emibango yaye igere emiya niyo ogotoba obogima bwa kare na kare titobasa kwebang'a obwanchani bwaye igo bore ime yaito naende tagototiga gotoratare na Nyasaye nobwegenwa nere nabe naintwe natoe obwanchani natokorera obuya baminto tiga tobe obwanchani bwaye bobe ime yaito era atworokererie enchera tokogenda na nekera atworokererie enchera ntogosira naende montegererete tigamba inyoriga imonyorete Yesu gatagete torigererie enchera yemo enchera eyo nere komurigereria era giagoteba ng'aki moranye chasinde na tata nabe nainwe kero omwegenwa tigai kere bari bataramomanya egere mbacha goteba ng'a ntwaigwete ring'ana eri tobae ribaga egere bakore obwanchani bwa tata onye mbagotegerera bamanye ng'a nabo banache ekina tari onde onache ekina ekio igo baminto tiga togenderere konacha ekina keratorenta ase Yesu obuya mbori ng'a ntogokora intwe twegeka ebinto ebi bionsi Nyasaye agoteba nabo agotara naintwe ensabari yaito yonsi ya obogima botore ase ense eye gotoramotige abe omorai oito nere nabe obotamero bwaito nabo otobogoria ekero tari kwenyara kwebogori intwe abanyene kero asore genda otarere abande obatebia obwanchani bwa tata na Yesu buna akwete ase omosaraba ase ebibe biaito iba tokosoma tokomenya ase chisimi tiga tomenya ase ogotarera abande tiga torenta abande ase tata aye omonto nare ogosaberete naki ekogerora asore iga nomanyete ng'ai ng'okosaberete nomanyete ng'a ng'ochete agagotebia igoro ya Yesu naye kora boigo ikera abande obatebia obwanchani bwa tata na tata buna arire irang'a nao are naintwe bakomoerio getoratige abe naintwe obwanchani bwa Yesu kara arenge ase ense abande barenge batamomanyete lakini Yesu akagenderera kobainyori ng'a nincho obogima komorandigereria mogosira abagosira bamorigererie na barau banyoro bagosira naende onye kora omokristo igo tware okogania gogoikera abande esaba yaito nereri eye inki Nyasaye abwate ase obogima bwaito nogotaka toikera abande egere bamanye monene esaba Nyasaye abwate ase obogima bwaito Matayo 27 gegotoinyori ng'a mwanyeigure mokora iga tigamba somere iga buna goteba ase igo genda morosia aborokigwa ase chinse chionsi ase okobabatisa ase erieta ria tata omwana na omoika omochenu na kobasomia baibwatia amachiko nabasomirie na inche nimbe nainwe bakomoerio Nyasaye babarende bakomoerio na inu mwensi notore ase mubango oyo tiga togenda totebia abande igoro ya obwanchani bwa tata
totebia abande bamumanye Nyasaye korwa kere gesaku obugima bwao korako borabe ase omonene bakorigereria barora Yesu ime yao nacho ekina ekio okochakera ase ore abagokorigereria barora obwanchani bwa Yesu ime yao batebie buna ng'ai Yesu akorusiri naende ng'ai akobekire bono ase ore bagara bamumanye bagania gokora ebi gwakorire egera omonene agenderere kobasesenia titobasa kweba ng'a bionsi pi ebitogokora nabio biragera abande baonchoke bamumanye omonene. Yesu nakoe chinguru chia ogokora obuya na omoika omochenu ekero kwasokire okora obwanchani ase okwegena tobasa gokaga ng'a tokonyara gokora egasi eyio ekiagera Yesu nere chinguru etigane atebire ng'a korantige mbe omorayo na bionsi pi nobe omobui nabo orakage ng'a tomanyeti kende gose tomanyeti gento chigotebia abande lakini Nyasaye nakoe ebiogokwana eng'wana tigocha ase omokia abana ba Israeli mbamanyete gokwana kende mpaka bagetigana ase tata igo noakeriogi ase Yesu nonyare gwakeriogi ase Yesu noranyare gotara esabari ya ense ya obwanchani bwa Yesu nabagotara naya tara kanisa kaba mokori egasi ekanisa egera abande bataramumanya bagorora obwanchani gosome nomatenki nanachete kosomera abana gosomia abana ekanisa kiagera nyanchete abana bari tomanyete tubagotire buna inche nkoiroka magokoro abana abang'ina abaiga abake bataete komanya obwanchani bwa Nyasaye ekero narenge gocha na abana bane iga narenge omoke ekanisa yarenge kondeta omwana one gare nange gocha nere ekanisa ochaka gwaka eriogi nasinyiwu nangokora omwana one kanamotebeti ng'a gwakande chindoe agateba ng'a baba okwande ring'ana riba ekanisa agakorende akainyora ng'a akanyeri ng'a eng'ana nkwanete gokwana neyo obwanchani igote akoteba ng'a omwana oye buna aigwete bobe ekero amotebeti ng'a nkomoaka aroroge ekanisa akabaira ase pastor na omong'ina oye bakaira bakakwana na omwana oyo igo abang'ina abake iga babwate abana abake iga babwanete koorokiwa chinchera babwanete korenda abana gose bari twamanyire buna tokorenda abana torenda abana barabwo bategerera ring'ana ria omonene barore obwanchani bwogocha ekanisa ebi nabio tobwerete gokora buna abakristo goika tokonya abana abaiga abang'ina ndankobainyoria iga tiga goro omong'ina gose omogaka nomanyete buna ogokinia omwana tiga togende tosomie abana togende ekerasi keri kia abana kanisa
tubarokererie buna bagokini kanisa ime asa igo nomanyete ng'ana ore omong'aini Nyasaye tiga atorende atogorokererie torore obwanchani bwaye Nyasaye abe omorai oito egere tobe eriogi riaye ase ense eye iga totakeiri kogenda ekanisa netagete abanto bari batagete gokora egasi ya omonene erwe mosara toiyo goika orwe ase enkoro yago egere okore egasi ya omonene rengereria ng'a abwo ase okaransete ng'a inki orakore egere okonye ekanisa eye iga eikere kera omonto kobatebia igoro ya obwanchani bwa omonene tiga togenderere ng'a tiga omonene nore lakini komanyete ng'a tori omonto ore omochenu lakini kera rituko igo ogosaba omonene akwabere agosesenie akorokererie igo Nyasaye kare ime yaito ntokore obwanchani bwaye erwe etigane na omonene nere nakorokererie egento ekenene na ogoetigana aye egere omonene akorae igo nabatigeire kiagera agoteba ng'a naye onde nainwe mpaka omoeri bwense naende onsi ase okogenda kende gionsi ogokora egento Nyasaye akoeire ase ebirengererio okore obwanchani bwaye nere nabo agokoraa okore obwanchani bwaye na ekero ebinto egasi yago ase ense eye yaerire nagokaribisia atebe inchwe aye omwana one bwa egasi gwakorire inchwe otimoke egere tonyora omenye nere goika omoeri aria rero iga abaminto ekero yaerire noagache esaba tiga mbatebie egetabu kia abarumi sana isato ebungo 35 ng'ora toatanane korwa ase obwanchani bwa omonene emechando obokong'u ogoitwa enchara bogeti rianda gose emeyio buna egototebiwa ase ebuku kende nkeiyo keratwatanane korwa ase omonene noo tore amo nere bionsi pi igo tore ababui goetera ase Yesu Kristo oria okwete ase omosalaba ekiagera ninyegenete ng'a makweri gose obogima amalaika gose chisaitani gose amasinde bigocha nguru chinde chionsi nchiro chiranyare gotwatanana korwa ase obwanchani bwa omonene ekiagera Yesu Kristo nore naintwe abaminto nagochi goikaransa buna ericha gochi gokwana buna abwate eng'ana enyia akobatebi ng'a mwegene inche nare nkobatebia obogima obwate iga bono mpaka ekero orasie mpaka ogwasirire goika otumie eribaga eria obwate okorere obwanchani bwa omonene nogosaba kwane nkore ng'a ekero twensi torabe gende igoro ntwake eriogi ria omonene totaraika oo tiga twake eriogi ria omonene ase ense eye na goikera baria bataramomanya amina.
sabatengia minto oyo noyo minto Elijah Moriango nero yokwana igoro ya byonsi byaerire enga kinyinge ngo chana kwana igoro yokurwe sadaka dera iga yongo yokwana igoro yesa wa yo yelieta lyomonene bia mo donde wakwana bia cheni nganangia Nyasaye atogigwe ekerore moyo iga uikutumie ribageriga Nyasaye koirore moyo omokorera omonene na bwancha no tancha okogani gwitu na ebugimo bwitu na oborego omogano noyo timonye tishi litukeli mwana achete abasomi w'ekanisa abantu bachete konsomia igoro ye insurance kento nkiarenge keyia abantu abonto twese bintu bwate insurance egotorenda karatuwa kule ntonyore yabese egototindeka ama nkara narengereria nkwangu muburi nkwana na baba namanyete egento kaneneko abantu bane kegorie kekianeke abantu abakoro imbatageti kwana igoro ya makweli gatagete oshaka kwana mbekweli abande bakoiranga karo kwana igoro ya makweli batagete wotagete abakwe egero ire bintu byabo chibesa nenyomba nebintu byonsi babwate ekero kwana mangana yo abaibori bagokobori ngano wotagete nkwe mibango yaitu rero igatari okubatebi ya makweli agarokwe nogukoinyori ng'a ogukwe Yesu nabagoteba ng'a nobe emiaka emieyemo nabo kanokwe lakini ekero gwakure goikabwe otwara okwegena ng'a obogimo bwao mbogenderere kobao ekiagera Yesu narweteire iyo ng'a moyo ore kiagera ekera agocha gotuoia na kintete kobatebi ng'a okoborigwa tatore igoro mbia twachira sore bono iga engaki yaikire rita riao ritogigwe kabe na inche kunango chigokwana na ring'ana riao seseni abagategerete twensi tobegentekemo twasabira seria Yesu Kristo mokoni tigankwana iga ekara murago chaga kwana igoro yo mopasta na anche no mokero egondo mutanga ni bwe kanisa na seni na anje na tore amo una bana bo monene minto no dieta dio monene na ori na intwe
onye gutagite kurenda byonsi pi una wa elda chini akwana de tigataghenda mutu wetu kwana ring'ana kiagaro manene no ari na intue gitabu kia kumanuka tusome gitabu kio kumanuka yemo ibungu 12 yegateba iga kera na muroche nkagua soma goraye akabeka okoboko kwaye asende agateba twara obwoba ninche omochakano na obwomoerio kebungu 18 gateba nche oyo ore moyo nakwete lakini bono omoyo ndi bayo digereria nande nche mbwate kebungu kia makweli nimbwate kebungu ya Yeso ateba onye kubwate kebungu imukinga nimbwate kebungu kia makweli Yeso nero bogolitie kebungu kia makweli ikaransa tena kita yo moel danga si wiki wato amatuka karo wato tebetinga tukwane na so mirere senie yego naenda karongo kuana nkie ndeke gante erese ni auto tebia yegendo agateba omoja egatabu yokumanuka ayame bungo komena isana ibere ye gwatotebia no yesa agararata egentako Paulo agendete kosaba Nyasaye Yesu akabeka okoboko kwaye ase Paulo akamotebia agatebia John Yohana tokumia tobasa kuoboa nincho mochakana bwomoerio nincho mochakano na nincho moerio usakorigereri mono kabisa no arenge karo kwa iboriti ne karo gukwo nondi naye nondi na inwe kere omochakano bakomoerio
gento karoka ndeta gosoma ereseni na karoka toma ebuku igokorora ebinto ebinge mono. Yohana 19 Yohana 19:25 bagatene na mutu ya yasebosibwa Yesu Mary Magdalena ekera Yesu aroche ng'ina agaseka John agaseka ekera Yesu agochigosira Yohana no arenge akarora Yesu obunagokwa ekera nkogenda gochuma korigirita mo gitabu kia Komanuka gitabu eke kia Yohana igere gento kio okumia ekero bakorora Yesu agokwa musaraba akabetua agaitwa agakwa ebiranya kwanya konyora obokong'u gwokorora abamino yomino agosira gose onde bwensi omosani agosira babwata obokong'u. Yohana akarora obokong'u oya ekero arenge egetuni kia Patmos akarora obokong'u aborokigu bagosira igakumetie ekero twasoma ebuku yateba ng'a Yesu akabeka okoboko kwaye ase Yohana akamotebia tobasa gotwara obwoba. Ekero obwate obokong'u manya ng'a Yesu noare agoteba ng'a toondoka ekiagera nonde naye ninche omochakano naende ninche omoerio inche nde moyo nakwete lakini bono naende moyo onde nkwaroche ngokwa lakini bono onde moyo nabokire noare igoro bono agenderete gotorwanerera nere noabwate ekebungu kia amakweri ntogokwa naende onye togotiga tiga ngende ochinse magega ake iye tokonyoriwu ng'a egentekenene mono obokristo bwaito igo bobekire ase okoboka kwa Yesu korwa ase mbera ekiagera abakure mbaboke onye Yesu tabogeti naintwe ntokoboka lakini onye obogete naintwe ntoboke onye tabogete okwegena gwitu okore bosa onye tabogete okwarenge onye torase abanyabibe nabatogendera kwa abanyabibe korende baria twegenete ase Yesu na Yesu oyo obokire iga ntobe moyo kiagera nare moyo. Abakorinte ntang'ani 19 ebungu 18 gegototebiga kerongo nonye kobwate ebuku somanga Abakorinte ntang'ani 19 onye tobwate okwegena ase Yesu. Abakorinte ntang'ani 15 ebungu 19 igegotoinyori ng'a notore abasomo monene twensi agosomia Egeswahili inche onye amabogima oyo iga onye tomwegenete Nyasaye Yesu Kristo na
tuli moyo kubwa bali turabataka kubwa bali undi bwensi abantu turabataka kubwa bonsi pi bali abatamumanyeti onye Yesu tabogete lakini onye obogete turabatenenku igaka obokire okoboka kwa Yesu korwomusa mbera ina liege ekina kiege ntekenene Mary Magdalena akaenda sembera ekara ikorora Yesu talengo igenta korete akaminyoka Yesu nyumba ya Petero akamutebia akabona na Yohana manya igabune bukwega teba iga Yohana ikomeronge bere Magdalena akagenda aria sembera akanyora ngatayo akagenda kubaburia Yohana yemeronge ikomune sana meronge bere yotunyuriga Yohana meronge bere igego tutunyuria bonsi benko kogenda abara kebali benko genda sembera na abalisi bali bonsi benko genda sembera aka Petero nero ringokore ibintu byonsi binero mutangani lakini ekarate bitegunga Yesu bokire ebukuwe otonyoringa bakaminyoka ochia sembera Yohana akamubua Petero agatangana kwanza ekera amangana maya ago amaya ocha wikobo mutangani bwango egento ntagete kuba inyoringa amangana ande Nyasaye noale mambi ntukoke emerong jo mutinyo kominarimo abantu bawako mupira kali bongeresa ngwako na magaro mupira bwa magoro timate onti mbande kyogo ogotogia korendo mogano no uri otunyuringa timu eliego wako mupira bya nerere tiare gocha wako mupira nabo bari tiare tokoboka mambia egero genda wako mupira onye tore tayarisa obwo okora masoesi ndo umanya buno wako mupira na intu abuna bakeresito tigatumanya ngago ikatwe tayarise twebeange tokoro monene egero karo enga kiego ikayoko motagio monene tonyore ngantu manyete tosome ebukubia tomanyo monene bia ne karo toba bakyo mupira bia egera ba toroba manya ngantu manyete Nyasaye mbwate mibango yoko gereria karo mupira yoju wakwa abantu bali batage bakonyorege kombe egere ngake chinkobi ndia kiagera koge kibe abantu bonsi bakogenda seke gwanda koligeria mupira ri kibasa bakorune chinyinge muno sana lakini abantu nabo bakogenda bagotumia kibesa cyabo egere barigereria mupira uyo
abantu bagwetayarisa sana na baria bamanyete ng'a etimu yabo igo bakogenda ororo barigereria bagogete ng'a etimu yabo nechebue into bagokora isiko ni bagokora nyomba ime igo bire bikogokia abanto igo ntokobainyoriga kente nkobainyori abakure ase Yesu Kristo abatesalonika gegototebiga Nyasaye naiche korugoro neriogi na baria bakura ase Yesu Kristo mbaboke kumirana na Nyasaye ninyegenete ng'ana inche nime moyo egere ntonchoke toasigtageka egere tobe na Nyasaye goika kare na kare erabe rituko riria rirabe riogokumia na goika ororo goika togochokora ebinto ebiya gochakera bono mpaka omoerio abebeso buna egototebia abebeso isano 15 gegotoinyoriga goika otare nokwegena tobasa buna omonto omoriri korende buna omonto ore omong'aini kabe werende buna obo omenyete tobasa kwemenya buna omonto ore omong'aini korende omonto obwanchete Nyasaye ribaga rionsi bikwairwe ritumia ase okomotogia Nyasaye na gokora obwanchani bwaye egere abe nere omorayo bono goika kare na kare ematuka yo bibe tabasa koba gati yao na Nyasaye toba omonto omoriri korende manyang'a inkio obwanchani bwa tata botakete asore ondiegi nakwana amang'ana amaya sana iga igoro ya obwanchani bwa tata iga atagete obe omokori egasi yaye oigwere ring'ana riaye tobasaka bwatia amachiko ya omonene mwanche Nyasaye choyo omino buna bweanchete aye kora iga enkwana iga buna ogotera koba ng'aimokia eriogi riao tere rie Yesu ngochare naende tera omonene riego ria omonene Yesu ngochare omoriki onde garigete iga tiga tokore egasi ya omonene gochia bono goika kare na kare tiga tokore obwanchani bwaye ekero akore obogima bwaerire nebinto egasi yaito ase ense yaerire nekero tarumbeta yabugire nintagete kobati ya nimbeti yare nobororo ekero bendere riabugira onye gobutagete koba nanya seseba imokio okoboko tebe notagete koba aria ekero orache tenena onye gotagete koba ase enamberi ya abanto bagora ake eriogi ekere tarumbeta yabugire iyo naki totagete korora ase obogima bwaito ekiagera Yesu otebire nache gotuoia atoire igoro ninyegenete ng'a nimbaroro aye mbwegenete ng'a no baroro yominto nyamata na baba na yamate yane na abana bane na yamate yane mbatoko erabe rituko riogokumia ekerori akare tarumbete erambure
Tiga Nyasaye tusesenie tobang'enere. Amina. Tusabe. Tata oyo uri iguru, kwabeire omwororo ase tore, kwabeire omuya ase obogima bwaitu, tutaete komwakera monene mbuya mono ase okwegena ko tobwate ng'a no Yesu are naintwe. Tiga tobe ang'e ekero orache twenyore ng'a no torare asore nora bokong'u bonsi pi tobwate ase ense eye toseseniwe tonyorekane tore ase obosi bwao ekero ogocha gotuoria goetera ase Yesu oria okwete ase omosalaba, ekiagera twensi rituko erio ntotake koba naye goika kare na kare. Tosesenie ase eng'ana twaigure rero basesenie baria bakwanire naintwe twensi pi tobe ase enamba eria egochi gotoka ororo, kiara twasabera ase ria Yesu Kristo omokonyi. Amina. Amina. Nyasaye tosesenie. Nyasaye abasesenie mbuya mono.